ULB election karne candidates khan non-stop declaration di kena jai ase, aro ami khan Dimapur Municipal Council under te ward number 1 te ahi kena ase, which falls under women reservation. Aro yate ward number 1 te BJP laga candidate Miwi Lasu laga declaration program yate Kehar Mahal te lobole ase. Manu khan bishi jama hoise, program shuru kuribole ase. Ahibi, Miwi Lasu para electorates khan ke ki wada kuri ase, nohole jodi tai jitise koile ki development anibole laga koi ase, etu laga opor te ami khan detail sai sabo. Candidate declaration program and dedicatory prayer of Miwi Lasu, BJP candidate, ward number 1, Dimapur Municipal Council. Ama khan aji la program to order sob manu logote hat te thakibo program to order to ami puri na thakibo. Straight away to the program ama khan jai jabo. Etu karne I request Mr. Saleo Mao to come and invoke the God's blessing for all of us. Hallelujah, hallelujah, Abraham, Isaac, Jacob la Parmeshwar, ami khan la Parmeshwar, apna ke dhanyabad di ase. Apna laga morom para ami khan aji la din bi jai rakhi di ase. Program shuru para last tak to apna la hath te di kene ashish mangi ase, ama khan ke morom para Nazareth Yeshu laga naam te. Amen. Yate aji ahi kena kiman jon nijor kam chari kena ghor laga bhabna rakhi kena yate juk di kena thaka toh sob ke welcome kuri ase ami. Ami khan laga candidate Mrs. Mewe Lasu, tai ke ami personally jane, ami tai ke dikhise, tai ekta well qualified lady ekta ase. Tai educated, itu opor te tai leadership loi kene ami bi manu ke ward te, colony area te, ward 1 te thaka serve kuribo, itu tai laga objective thaki kene ahi ase. Itu nimite tai to power lobo, itu nimite nohoi. Hoile bi tai serve kuribo koi kena aha nimite amar khan voters khan to itu deciding factor to tate itu duita to chunibo lage. Nagaland government tu koise, DC koise, gaonbura khan tu hoile election te, ULB election te involve nakuribi koise. Etu laga hisab te ama khan laga NST colony laga council bi meeting bhal hoise. Thik ase, Isor morom pra ward 1 te hoile charta bhal bhal candidate ulaise, ama khan tu hoile free and fair election kuribole dibo koi kena decision loise. Etu majo te ama khan logo ha candidate khan ke bi we have extended our best wishes to every candidate. Everyone is qualified and we wish everyone the best of luck. Ama khan itu DMC install hoa pichete kam kuri jabole laga, benefits pabole laga, Dimapur to olop chehra change hobole laga bishi expectation thaka tu aji etu hoi ase. And we can expect and we can anticipate that there's going to be a huge changes in our city, Dimapur city, with DMC coming in place. And we are all eagerly waiting to see that moment. And very soon, we are going to see by our own eyes, and we're going to feel it. We're going to witness it. You will be the witness, I'll be the witness. To itu rukhi ase. Kintu itu rukhia time te, tini hoile kun candidate, kun member, kun manu ahibo. Very fortunate for the Nagas, very fortunate for the Dimapurians. The young people, young minds, young leaders, upcoming leaders, they wanted to participate in this election. It's a welcome sign. Bishi bhal ase, bishi khushi ase. And very important thing here, Dimapur Municipal Council has 23 wards, and this is number 1. Etiya pra shuru kuribole ase. Khushi kotha tu takhan tinjon charjon candidate ase koise. Kintu ama laga candidate Srimati Mewi Lasu Chishi, tai party khan bi bhabna kurise, kotha kurise, charcha kurise, tai laga contribution thakise, tai laga involvement thakise, tai laga sab kuch thaka karne merit pra tai logote ticket di kena etia apna khan logote pathai ase. Bishi capable ase, visionary ase, qualified ase, social work kuri thakise, politics te involve thakise, young ase, dynamic ase, political dynamics buji ase, Dimapur laga needs tai jani ase, manu laga pulse feel kuri ase, tineka kuri kena milai kena amar laga candidate ekdam bhal, deserving aro fittest patha apna khan logote ward number 1 te pathai di ase. Now we need young people and young minds to lead us, to work for us. Bhal hobo, bhal kuribo, aro bhabna thaka manu ase, vision thaka manu ase. Etu para ama khan sob karne, Dimapur karne bhal ekta kam kuribo paribo neki under her leadership, particularly for, I mean, ward number 1. Etu para etu amar laga manu khan kiman jon etia jama kuri kena ase, etu morom tai ke dibo neki bile ami etu hi apna khan ke request kuribole ahise. Aro party is behind her, ama khan sob tai laga piche te ase, milai kena hi ama khan ekjon ekjon ke chora chori nohoi, ama khan milai kena hi kineka etu create kuribo paribo, nohole kineka notun innovative ideas khan kiman ulai kena, policies ki ulai kena ama Dimapur 1 karne, Dimapur municipal karne aro ward number 1 karne kam kuribo paribo, etu tu kuri jabole ase bile etu apna khan sob ke janai di kena etu kotha loi kena ami apna khan sob ke once again I want to thank all of you for being here to support our official candidate. Aro next time te aro enika log pabo bile etu kotha loi kena ses kuri ase. Thank you once again. Ami khan laga BJP candidate Ward 1 laga Srimati Mewi Lasu, ami la buni ase, ami khan laga sob laga BJP la family bi ase. Ami khan la BJP manu khan ke, firstly, party workers khan ke kobole mon thaka tu, Dimapur 1, Ward 1 te BJP la candidate ekta ase de, khali ekta ase. Let us not be confused. Candidate duita tinta nai de, BJP la ekta ase. Kiman manu bahar te berai thakibo pare, rasta pahuri kena berai thakibo pare, wapas ahi jabo lagibo de. Ami etu BJP la party workers khan kiman ahi kena ase, sob ke etu message ami aji etu pathai di ase. Ami la buni Mewi alag manu nohoi, party te notun nohoi de. Ami la honorable advisor Tobeto sahab pra koa nishina, she is dynamic, she is sincere, she is committed to the party, she is efficient. Aro party la kam te contribution bi di kena bishi ahishe. And I thank her for that. Bodli kuribo lage, changes ahibo lage, etu karne vote dia ase de. Alag pini bhabi thakile to ami kobo napare. Hoile bi, jodi apni khan change lagi ase, jodi society te ekta change ahibo lage, system change hobo lage, society te kote rasta biya ase, nohoile bi ki development ase, etu change kuribo mon thakile tu apni khan ke dia ase de, BJP candidate Mewi ke. Ward 1 is a very lucky ward. Kile? Delhi te Prime Minister Modi ase. Secondly, ami khan la state te Honorable Advisor, Tribal Affairs aro Election, Shri Tobie Hoto ase. Thirdly, apni khan Mewui ke jitai dile Mewui ase. Fourth, BJP party ase. Apni khan la business ase, itu ase, itu kuri thakile nohobo. Hosa para apni khan la jaga te badlao, change, itu anibo gole apni khan bi ahi kena kam kuri dibo lagibo. Sobke dhanyabad dia ase. God bless us all. Thank you. Yate Ward 1 te thaka public khan ke moi etu kobole mon ase. Apuni khan general election te nijor laga party laga candidate ke modot kuri kena ahise aru enika modot kuribi. Hoile bi etu bar ULB election to 20 sal piche te hi ahi ase. Etu nimite aji ami laga chokri Mewui tu jitile bi tai Delhi te jai kena nabohebo. State Assembly te nabohebo. Jitile bi tai ami khan laga ward te thakibo, Dimapur te thakibo, TMC member hobo. Ami khan hodai sam bujur tai ke log kuribole paribo. Etu ami assurance di ase. Ami khan sab jani ase municipal te fund kiman ase. Etia I want to encourage each one and all of the candidates who are participating for these municipal elections. Aro yate thaka manu khan bi etu ekdam morom pa huni dibi de. Funds iman ase koa ase. Not only the winning candidates or the ones who are going to lose also. See, aji win or lose, that is not the issue. Hoile bi, the thing is the municipal fund ki ahibole ase, itu awareness thakibi this time too. Mohan sab mili kena, that is including all the intending candidates, itu ekta promise bunabi aji. Let us all see the funds in what way it's coming. Kinika spend kura ase, we have to be the judge of it. Let's stop corruption right now over here. The center is ruled by the BJP, and this is the right platform for each one of us. Center te BJP rule kura time te hi corruption stop kuribo koina mohan itu huni kena ase. To ami khan itu first public khan hi voice bunabi etia. Ami khan la ward te development anibole kiman central scheme khan ase. Ami khan Swachh Bharat Abhiyan bi jani ase, ami khan urban development te Amrut scheme bi ase, aru ki ki ration pra luina chawal tak bi di ase, aru health card khan, aru Modi government te kisim kisim scheme, youth khan karne bi loan scheme ase, woman khan karne bi Anganwadi te aru alag alag scheme central government la aha to ami khan to BJP leader ekta ward 1 pra uthai diwole, tai pra apni khan ke etu sob scheme to ani na diwole, benefit to punchawole, tai hi sob se bhal wala hobo. Etu la appeal ekta kuri na apni khan sob moi ke time dia karne dhanyabad janai dia. Thank you. Moi 2016 te politics BJP te join kurisile. Itu time te moi Mahila District President laga General Secretary post bukhi kena kam kuri thakishe. Aro 2017 te moi State Mahila, moi former Vice President enga kuri kena, etia toh ene active member enga kuri kena thaki ase. Isor la plan e thakishe hola, politics tu moi ghushi kena moi active involvement thakibo koa toh. Bacha time te toh mohan, moi toh bacha pra youth life tak toh politics koa toh iman interest tu thaka nai. But maybe moi bacha time pra youth time tak aha toh ekta leader kuri kena aha pra itu alop connection ahi ja enga bi thaki ase. Moi bacha time pra itu ward 1 pra brought up hoina aha manu ase. Aru itu moi suku pra dikha tu, specially moi drainage kua tu dikhishe. In Nagamese we say nala. To nala koile to ekta chutu ekta thake to. Hoile bi moikhan la yate Ward 1 te to nodi nishina nala thake. Christian school la building back side, moikhan la girls washroom pra saile to kala kurina nala ekta river nishina thake. Tate dustbin hobi, wastage hobi, flow kurina takhan to jai thake. To itu moi bacha time pra bishi dikhi observe kuri kena bi bishi ahishe. Plus moi campaign kura time te bi, moi manu khan approach kura time te bi, takhan la main problem ki thake koile, especially nala, everyone, takhan nala, nala, itu bishi problem thake Ward 1 te. In every ward, they are having the same problem. Aru moi koa nishina, every candidate from different wards, they'll be having different vision, but similar vision bi bishi ase, like, moikhan la development bi bishi moikhan lack hoa ase, 20 years ULB election loa karne. Drainage infrastructure, sanitation, aru ward wise se saile bi health care sector bi provide nathaka bi enka bishi thaki ase. Hoile bi itu khan side kuri kena moi aru duita tinta olop focus kuribole mon ja to, being a woman, ekta maiki hoi kena moi mahila khan karne bi ekta path ekta create kuribole mon ja ase. Moi itu campaign kura time te moi kunba self help group ama khan ke log paishe NST pra. To tahan ke sai kena bi ekjon ke log paishe, group as in group tu itya tak tu log pa nai, but having tai log interaction, conversation khan thaka time te tai moi ke koa to, moikhan ekta self help group ase, to apni bi morom pra jitishe koile moikhan la group ke bi morom pra sai dibi de koishe. To moi bi itu tai laga itu kotha ene ki ki tai moi ke share kuri kena itu pra moi bi ekta mon te bhabna thaka to NST bi ekta part ase. There are like four, five parts in our wards, like Khermohol, Rajbari, Chakhesang Colony, Eros Line, aro Holy Cross Christian School la area building khan. Tate part part wise ase. To moi itu bhabna kuri ahishe. Why not moi woman khan ke bi ekta strengthen kuri kena ekta nije part part te bi self help group khan tahan ke ekta body ekta banai di kena moi ki moi laga inke Isor morom pra ulaishe koile to moi la part pra tahan ke ki joga te hobi, tahan la group te hobi, moi ki kuribo paribo, moi itu modot kuribo koina itu moi tu mon te rakhi kena ase de. Aru youth khan ke, second tu youth khan ke bi koi ase. Ajikali youth khan bishi ase, kunba khan tu service kure, kunba khan private job kure ase. But there are so many youth, bishi bhag tu ghor te boha bi bishi thaki ase. Ghor te bohile tu eku napabo. Bahar jai kena hilile tu pabo. Itu karne moi youth khan ke bi hat, hand to hand, tahan logot mili kena moikhan ekta group kuri kena bi kam kuribo. Itu bi bhabna kuri ase. Tahan la ki problem ase, itu bi moikhan discuss kuri na kineka hoile, kineka way pra tahan ke bi I can help them or we can work it out koina itu bhabna thaki ase. Aro Ward 1 saishe koile to business kura manu dukan khan nohoile bi bishi ase. Apni khan karne bi bhabna ekta rakhi ase. Khali bhabna ekla bi nohoi de. Moi kuribo koina itu karne apni khan ke koi ase. Apni khan laga ki ki service moi ke modot lagibo, moi apni khan ke every time available thakibo koina apni khan ke bi janai di ase. Moi la vision tu moi ekla la vision nohoi, moikhan sob Ward 1 laga vision ase de. Itu karne apni khan la support nathakile moi la itu vision, moikhan sob la vision tu jai jabo. After 20 years piche te ULB election ahi ase. To apni khan la support pra moi ke uthai dile, moi apni khan ke ketia bi upset nakuribo. Apni khan la faith tu moi ke thaka nishina, moi bi apni khan ke faith thakibo. Aru moi itu faith pra he moikhan eki logot mili kena kam jabo. Itu apni khan ke bi janai di ase. Aru apni khan laga development, Colin, moikhan la ward te development, change anibole mon jale, morom pra apni khan moi ke, moi BJP ticket pra ja, moi candidate, moi ke apni laga bini, apni la chukri ke support kuri dibi koina janai di ase. Aru aji kiman apni khan ke once again apni khan ke sob ke thanks di ase. Aru morom pra pratna te hoile bi, hoi, jani ase apni khan moi karne bi pratna kuri thakibo. Hoile bi moi laga health hobi, moi la family khan la health hobi, aro moi karne kun door to door moi karne physically kam kuri ase, etu khan karne bi apni khan morom pra pray kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Thank you so much. Candidate ekla nohoi kena, yate voters public khan kiman ase, sob ke clean election te thiyo hobo paribo dibo nimite hi. Aji kibul ho, shekhe kyo shikimiti kyo agi kyo zaine. Nona duhibo kumgatsu, enat kudas chiduhibo lo. O ampiu Jisu agi chale lo benige. Nono, ampiu inoli hikumsi kibe glu tsubisnege. Ampiu agi chale lo nige putuman we. Akwa ha lengola agi kli signige. Ibu sha gaye. Nona la kibo besi inoli kumgatsu na. Inoli pekike de shukeke de. Pau, aki mi ji kyo kena thaka kum tula ship kula ni. Besi kumgatsu benige. Jisu jana kula khinjin kwani. Amen. Leaders khan, gaonbura chairman, nohole public khan, kiman ahi kena etu program to run success kuribo dise, etu khan ke bi thank you kobo mon ase. Aro candidate la family nam pra dangor thank you koi kena etu pra program ami khan ses kuribo kone. Acha ma'am, apuni laga declaration program te bishi bhal pra loise, apuni speech bi powerful speech dise. Hoile bi yate ekta apuni ke hudibo mon thaka toh, apuni youth aru women te avenues generate kuribo koise. So etu khan laga opor te olop apuni illustrate kuribo ma'am. Okay. Moi ekta maiki ase, so as a woman, moi bishi mahila te bi focus kuribole mon ja ase. Jinika ekta maiki choka te ki hoi, etu khan bi moikhan bhal pra buji ase. Etu karne moi self help group kunba approach kuri kena ase, moi ward campaign kura time te. Etu time te tahan ke, tahan lot interaction kura time te bi moi bishi khushi paise tahan ke. To etu tahan la through tahan la knowledge pra moi bhabna ajikali ahishe. This time, this month moi campaign kura te moi aha to, why not, like, not only NST but yate kiman area, like, kiman part thaki ase, tate bi woman khan group group kurina self help group ekta banai di kena, aru moi Isor morom pra ulaishe koile bi tate pra moi scheme hobi nohole bi ki tahan ke provide kuribo paribo, tahan ke modot kuribo koina etu janai di ase. Aru ma'am, apuni koise ki apuni laga ward 1 toh model ward banabo. So kinika type banabole koshish kuri ase ma'am apuni? Apni khan bi sob jani ase, NST ward 1 te koile NST tu City Tower la osor te ase. Aru City Tower osor thaka tu hoi, rasta tu thik ase, bhal ase. Hoi, moikhan municipal te etu function tu hobo nai, rasta la tu etu tu hoile bi colony bitor te gushishe koile to rasta bi kacha kacha bishi ase. Aro manu khan, example, moi eni side ekta kobo mon ja to, moikhan bi live, ajikali YouTuber khan nohole bi ki ki bishi sai. To bahar pra tourist khan aha time te, moikhan last year moi ekta video sa to, Dimapur aha time te, Dimapur bahut ganda hai, enga bi koishe tahan na. To tate phine moikhan bi ekta mon olop bikhai jai. Etu karne moikhan ekta NST etu area City Tower part to olop moi la connect bi ward 1 te bi connect kuri ase. Etu karne moi olop ward 1 NST area to olop model, like, sundar, clean, aro moi la part time job to moi ekta wedding planner bi thaki ase. So etu khan olop concept khan etu khan milai kena add kuri kena moi ekta sundar ward kurina banabole mon jai ase. Acha ma'am, etu ward 1 te saishe koile candidates to apuni khan charjon ase, duita independent candidate, ekta NPF aro ekta BJP apuni. So takhan tinjon pra apuni ki alag ekta hobo ma'am? Moi tahan ki pra alag ase koile to, moi as a working party worker, moi 2016 pra work kuri kena aha etu time te moi scheme khan hobi, funds khan ki ase, etu khan moi knowledge ase. Etu karne moi Isor morom pra moi ulaishe koile to, moi ward karne kote kote pra hoile bi funds khan kot pra ki route pra ahibo lage, etu khan moi sob kuri kena moi la Dimapur ward 1 karne lag nohoi na better Dimapur, better development etu diba ward 1 te dibole mon jai ase. So ward number 1 women reservation laga area te BJP laga candidate Mewi Lasu laga declaration program khotom hoise aro tai laga declaration program te Tovihoto Ayemi, MLA advisor, Tribal Affairs, Election, tai pra khota kura time te koise ki ULB election Nagaland te naha to bishi nuksan thakise, aro itya ULB election Nagaland te aha to itu pra state te development changes bishi anibo, aro young youth khan contest kura to Nagaland state karne change dangor anibole ase koina tai koise. Aru etu ekla nohoi kena Nagaland State BJP President Benjamin Yepthomi para koise ki Mewi Lasu ke vote kura toh etu BJP ke vote kura ekla nohoi kena change karne vote kuri ase koina koise. Aro candidate Mewi Lasu para koise ki jodi tai jitise koile tai 2016 para BJP party te tai kam kuri kena ahi ase. Aro 2017 te bi tai contest kuribole thakise hoile bi etu boycott hoi jaise. Aro tai koi ase ki sanitation area sob to streamline kuribo aro youth aro maiki khan te etu avenues generate kuribole tai koshish kuribo koi ase. Aro tai koi ase ki tai vast experience party te kam kurina rasta bi dikhi na ase ki etu ward 1 toh funds khan ani kena model ward ekta banabole tai koshish kuri ase. Aro tai koise ki tai candidate dusra laga biya eku nokobo, hoile bi tai koi ase tai toh takhan tinjon para alag ase aro tai commitment juntu dise etu kuribo koi ase. So etu toh after June 26 he janibo, hoile bi Mewi Lasu para dangor declaration program dise aro ward number 1 te electorates khan 1624 para June 26 te takhan charjon majot te kun ke chunibole ase, etu tu takhan para he bhal para bhabi kena kuntu rightful candidate to ward karne bhal hobo, etu chunibole sob ke koi dia ase. Etia karne imane. For more updates, apuni sai thakibi Global Window. Emporium Nagaland is India's premier aviation, hospitality and cruise line training and international job placement consultancy. Trained and placed over 20,000 youths from Nagaland in prestigious international brands. The only institute in Nagaland that hosts top airlines, cruise and five-star hotel campus interviews. The first institute to conduct international cruise campus interview in Northeast. We are open to students of class 10 and above. Emporium provides 100% placement assistance, empowering educated unemployed youths with global opportunities.